Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, Nagaland Express te apni khan sob ke swagat kuri ase. Bailey Baptist College, Mount TA College, Don Bosco Higher Secondary, Isaiah Ability Higher Secondary, aro Libemo Memorial Higher Secondary School laga 200 students nishina Friday te traditional weaving opor te Renten Women Welfare Society Wokha pra seminar organize kuria te part loishe. Lotha Hoho laga chairman Engineer Mondamo Ovung pra itu homoi koishe ki alag manu laga khota aro lifestyle nishina chola pra nohoi kena manu khan nijor laga origin aro tradition jani kena bahar te promote kuria piche te hi manu khan moi khan ke janibo. Tai pra society ke khushi janaishe, tai khan maiki students khan ke nijor laga traditional practices khan, weaving, arts aro customs khan opor jankari dia nimite. Poto nzan salam nde nze to kala. Ase nching lenseng hedada ethlai le khida thang ren chino kona dota oha en chamcheta lenseng shilo lang ko ne ramai jena atyo chitona ha un sangka to de biala. Ase nching ede lenseng shijo ede lo thai me rangam sen rang chokwe Nagaland lo kholai we ne Nagaland lo thumche changna lan sengjo kama chi chakjo elmo photo lo chijo. Ede development khida enga de de long kina choche sa de chili ramoi. Ede lo de mina ni ma ko to na ni to ni ki sa ko chi che kai. Bin pya e kamo o man ya bin pya wo ke ya. Identify your talent and excel in whatever talent God has given you. To nene English ke de ma English na mo mana te ga. Mana chuba na academic lo. Chuko seminar ijo ana chuko ijo mo to o fo zo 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 chi zo na. O bang thang cho. PowerPoint, few PowerPoint jang lo de, point ki kulo sana de, ko jilo na khai, ko se kulo sana de ji, ero roi, nze dao do jang ji, choda si. Most importantly, ndo kudo na choda de kela ni ya, chin seminar jo. To ji jo, interactive session. Kidao ji lo mo do, o fu zo zo do, ichma, lo shi, ita kya ka. Kulo sana jo da, ede na interactive session jo lo hua chen. Ede nso ja, o sme ke na, ede na, kha chua, ede, o man jang ji, iyan jang pa mo jang, phe chua si ta mo jang, ede nso jang jang ha kulo sana jo, ede na kida to chi ka. Chi ya cha, elan choi, ezeng choi, nkhang choi, bodao zo bona. Pha kai zo choi ki ni, bodao zo bona, ho jang ji, tidao, jang ha, tidao elan. Ai, bodao ta shala. Wow. Elan de observation sharp ta chana na mana. Kaman de na observe cho na. Appearance cho, program cho, zeo cho na. Suchi mana ansi cho ne. Enga na kuma je na mi ko cho to ba cho na. Kama ede na ta khoda shi sana, dan shi sana, nga de sina chole ena ha ko jang chole, e ra ma chima na ha ko de teacher chima na ha ko jang chole. Zeo chi, na ba mi ke chi wa so, chi do khoda shi sana, the ansi e ro roi e hi lo chi da. Ne. Ne. Ede lo ta ta na o si ta ta hi ta ka. Fo ko na me na neighbor na, o fo yo na me na neighbor na, aunties na, o si ta ta na si ta ka hi ta ka. Oh, elo na ta ka he. Assam Rifles Training Centre aro school Shokhuvi te 221 rifle mota aro maiki pass hoi kena tai khan laga last parade kuria dikhi paise. 44 hapta training lua piche te tai khan laga last parade kuria homoi recruits laga ama baba, officials aru school students khan para attend kurishe. Brigadier SK Sharan para parade review kurishe aru recruits khan ke khota kuria homoi tai laga khushi khota janai dishe aru Assam Rifles to India te sobse purana paramilitary force ase koishe. Training khotom hua nishina etia to recruits khan nijor laga units join kuribo aru duty shuru hobo. Abi etia details hobo. माननीय मुख्य अतिथि महोदय, Best Male Recruit, Rifleman GD Ishu Dangi, Number 3 Training Battalion. Second Best Male Recruit, Rifleman GD Pankaj Singh Stone, Number 2 Training Battalion. Best Female Recruit, Riflewoman GD Gagan Jot, Number 3 Training Battalion. Second Best Female Recruit, Riflewoman GD Pooja Dagar, Number 3 Training Battalion. आज मुझे यह देखकर वास्तव में बड़ी सुखद अनुभूति हो रही है कि यह केंद्र बखूबी अपनी भूमिका निभाकर सभी रिक्रूट्स को उच्च कोटि का प्रशिक्षण प्रदान कर रहा है। आज शपथ ग्रहण के साथ ही ये नौजवान पूर्ण रूप से सैनिक बन गए हैं और आज से इनके लिए एक नए जीवन की शुरुआत हुई है। मैं इसके लिए इस प्रशिक्षण केंद्र के प्रत्येक सदस्य को बधाई देता हूं कि उन्होंने प्रशिक्षण के स्तर को नए आयाम देकर उच्च कोटि के सैनिकों का निर्माण किया है। इस केंद्र में कार्यरत सभी उस्ताद एवं प्रशिक्षण ले रहे रिक्रूट इस बात को हमेशा ध्यान रखें कि देश की आजादी के समय से ही असम राइफल्स की अधिकतर बटालियनें सीआई एरिया में उग्रवाद व विघटनकारी ताकतों से जूझ रही हैं। सभी बटालियनें एवं वहां तैनात सैनिक इस प्रशिक्षण केंद्र एवं स्कूल से अपेक्षा रखते हैं कि यहाँ से जो रिक्रूट सैनिक बनकर वहां जाता है, वह इस तरह से प्रशिक्षित होना चाहिए कि वहां की समस्त जिम्मेवारियां सही ढंग से निभा सके। असम राइफल्स का गठन 1835 में हुआ। तथा यह शुरुआत से ही आंतरिक सुरक्षा का कार्य कर रही थी एवं तत्पश्चात असम राइफल्स ने संपूर्ण उत्तर पूर्वी राज्यों की आंतरिक सुरक्षा के साथ देश के उत्तर पूर्व की सीमाओं की सुरक्षा का कार्य भी निरंतर कर रही है। उत्तर पूर्वी राज्यों की निरंतर सुरक्षा के कारण ही इसे उत्तर पूर्व के रक्षक के नाम से भी जाना जाता है। यह प्रशिक्षण रिक्रूट की कल के जवान, NCO, JCO तथा इनमें से कुछ गुणवान सैनिक भविष्य में अधिकारी भी बनेंगे। प्रत्येक सैनिक का यह फर्ज बनता है कि वह अपनी बटालियन एवं बल की इज्जत का हमेशा ख्याल रखे। वह आगे चलकर उनका आचरण कदापि ऐसा न हो जिससे बल और यूनिट के नाम पर आंच आए। भविष्य में हमें अपने आप को हमेशा फिट और हर स्थिति से लड़ने के लिए तैयार रहना है, ताकि अल्प अवधि सूचना में किसी भी ऑपरेशन के हेतु तैनाती हो सके। आपके परिवार को भी आपसे काफी उम्मीदें हैं। आप भविष्य में अपनी उन्नति का विशेष ध्यान रखें और परिवार के प्रति कर्तव्य को ठीक ढंग से निभाएं। मैं उन सभी अधिकारियों, JCO साहिबान और जवानों को बधाई देता हूं, जिन्होंने अपनी मेहनत से आप सभी को एक योग्य सिपाही बनने में मदद की है। आज के इस समय में जब आप यूनिट में जाओगे, उस समय social media platform का बड़े सही ढंग से इस्तेमाल करना है। साथ ही आज के समय में कुछ ऐसी ताकतें हैं, कुछ ऐसे व्यक्ति हैं जो स्कैम करके हर किसी को लूटने में लगे हुए हैं। आपको इन फाइनेंस स्कैम से हमेशा बचना है। जो भी जानकारी आपको यहाँ दी गई है, उसको ध्यान में रखते हुए आपको social media platform और इन स्कैम से बचना है। मैं आपके माता पिता को भी धन्यवाद देना चाहता हूं कि जिन्होंने आपको इस बल में सेवा हेतु भेजा है। अंत में मैं इन्हीं शब्दों के साथ मैं आपके उज्जवल एवं सुखद भविष्य की कामना करके भगवान से प्रार्थना करता हूं कि आप सदैव सुखी और खुश रहें। जय हिंद। Mon Local Taxi Association khan pra aji tai khan laga launching program Mon Town Private Bus Stand te loishe. Program te DC Mon, SP Konyak Union, Konyak Union Students Union, KNSK, 11 ward members, taxi owners aro well wishers khan shamil thakishe. Konyak Union President Tiangtok Konyak pra program te khota kura homoi taxi drivers khan ke Mon district te to itia drugs laga against te larai kuri ase aro taxi union khan ke tai khan laga service time te anti social activities khan nakuribole appeal kurishe. Taxi fare to general public pra afford kuribole paribole laga rakhibole janaishe aro Konyak Union pra taxi association ke aro tai khan laga kam ke support kuribole laga encourage kurishe. SP Mon T Uniel Kochi IPS pra bi program te khota kura homoi taxi drivers khan ke hotai traffic rules obey kuribole, parking regulations khan follow kuribole aro bacha aro maiki khan logote travel kura time te bishi hoshiar thakibole advice kurishe. Officially launch kuribole kuri kena aha toh moikhan sab Konyak karne aru Mon Town karne ekta dangor din ase. To etu laga significance ki ase, etu meaning to ki ase, etu olop apni khan ke janai dibole mon ase. Etu government pura recognize kura laga vehicle, government pura under Motor Vehicle Act etu permission, permit ase, etu norms te ase, etu koi kena tai khan niyam to poila pura banai kena ase. Hoile Mon Town te to moikhan taxi laga service eneka systematic thaka nai. To first of all moikhan Mon Local Taxi Association ke thankful hobo lage. Tai khan sab driver khan ke gari khan arrange kuri kena sab manu ke milai kena ekta association banai kena aji din te etu realize kuri kena etu ke successful kuri kena aji launch kuribole ahi kena moikhan sab jama hoi kena thaka to etu sab town karne bhal din ase. Hoile bi ketia apni dangor kam kuribo, etu time te responsibility bi dangor hoi. To age koa nisina apni khan etu bhara kiman lobo etu laga, etu bhara to business kuri kena profit loa laga kotha ekla na hobo lage. Apni khan etu bhara loa laga aru public laga paying capacity aru apni laga genuine price, etu majote ekta balance banabo lage. Apni khan last loss khai kena chalabi, etu bi koa na hoi. Hoile bi khushi khushi paisa charge kuri kena public ke taxi service dile to etu to bishi success na hobo. Aste aste etu service to harai jabo. Aru association laga naam bi biya hoi jabo. Etu karne etu laga rate price fixation, taxi laga bhara kiman hobo lage, itu karne moikhan district transport officer ase, local taxi union ase, aru moikhan town council ase, tai khan milai kena time to time itu laga rate revision kuribole time to time moikhan notify kuribole ulai thakibo. To itu karne apni khan bi itu hisab te bhabna kuri kena hi itu taxi to apply kuri thakibi. Moikhan district te ekta regional transport authority thake, RTA. To transport laga sob matter to RTA pora sai thake. RTA laga chairman to DC thake. Hoile bi moikhan to directive to apni ke di thakibo. Hoile bi follow kuribole to rule abiding to apni khan hobo lage. Itu ekta, the balance between the price and the service you are rendering to the people of the town. Itu majote balance thakile hi moikhan la taxi service aru association to success hobo. Dusra to age moikhan KU president pura koa nisna, taxi te illegal kam na kuribi. Taxi has been the good medium for the illegal things. Kunba to mudu loi kena birabo, kunba to drugs loi kena birabo. Age te apni khan jane ase, moikhan town te, district te war against drugs to age pura kuri kena ase. So the taxi should not be used as a shelter or a medium of the drugs. Itu responsibility to association laga ase, moikhan driver khan laga ase. Itu number 2. Number 3 te kobole mon to taxi laga rule ase. SP sahab pura koa nisna traffic rules. Traffic rule thik pura follow kuribi. Aru taxi la condition, health condition, tate ki ki apni ke paper rakhibo lage, itu bhal pura rakhibi. Jodi itu na rakhile to apni itu ikla niyam follow kuri kena apni ke dukh dibole laga kotha na hoy. Government pura niyam bana to apni laga safety, itu passenger laga safety, aru taxi te bi capacity thake, iman iman manu pukhibo lage. To utu hisab te jabi. Ek din karne 10-20 taka extra uthai kena kiba din te accident ki ki hoile to itu laga to loss bisi dangor hobo. Itu loss to you cannot repair in the coming days. To kobole mon to rule abiding hobole try kuribi. And I will request the association as well the district transport officer to ensure that they are following all these rules. Aru itya to aji din to iman bhal ase, moikhan taxi first time dikhi ase, khushi laga kotha ase. To I hope ki aha time te bi apni khan itu bhal pura cholai kena, bhal pura maintain kuri kena, aru aste aste itu laga number bi olop uthibo. Itu bhabna pura moi kotha janai di ase. Aru last te, as a chairman of the District Transport Authority, I extend my best wishes to Taxi Association for launching this program. Thank you so much. Manipur te unrest jai thakia te India pra significant step uthaishe illegal immigration Myanmar pra aha opor address kuribole. Government sources pra reveal kurishe ki biometric data tu Myanmar pra India te enter kuria sob laga collect kuribo koi kena. Etu move pra potential immigrants khan ke negative biometric list te identify kuribole aim ase, tai khan ke future te Indian citizenship acquire kuria te prevent kuribole. Etu te efforts khan bi jari ase Indo-Myanmar border te complete fencing rakhibole, particularly Manipur aru Mizoram regions te. Etia Meitei aru Kuki communities majot te tensions borai ja pra attention te ani dishe. Kintu pra National Register of Citizens 1951 tu base year rakhi kena implement kuribole. Manipur te etia jai thakia violence tu Meitei aru Kuki communities majot te conflicts thakia nimite ase. Duita side pra bi illegal immigration te alag alag narratives koi kena. Meitei community pra allege kuri ase ki Kuki khan tu Myanmar pra illegally migrate kuria koi kena aru Manipur laga forest land occupy kuri ase koi kena. Etu assertion pra action uthabole fuel hoi jaise illegal immigrants khan ke. Etu response te Manipur government pra recently report kurishe ki 700 illegal immigrants khan Myanmar pra state te July te ghusishe. Situation laga sensitivity recognize kuri kena aru international ramifications hobole laga potential te Chief Minister Biren Singh led government pra etu issue tu care aru attention di kena handle kuribole vow kurishe. Aru ekta side te Kuki community koi ase ki tai khan necessary documents khan thaki ase, tai khan laga citizenship proof kuribole aru illegal immigration laga claim tu baseless thakia koishe. Situation tu aru bia halat te jaise, series of eviction drives forest areas te kuria karne Meitei pra scheduled tribe status manga pra aru reservation demands opor protest kuria pra. India laga wushu team khan China laga Chengdu te World University Games te compete kuribole karne jabo thakia tu sorkar pra rukai kena ase. China pra Arunachali khilari tinjun ke stapled visa dia nimite. Etu 12 member thakia team te atta khilari, ekta coach aru tinta officials thakishe. Niaman Yangso, Onilo Tenga aru Mepong Lamgo khan Arunachal Pradesh pra ase. Report hisab te team members khan laga visa tu July 16 te apply kurishe. Alak khan laga time te tai khan laga visa pai jaise, hoile bi tinta Arunachali khan laga accept kuria nai. Tai khan ke Tuesday te documents aro dibi koishe, aro Chinese embassy pra Wednesday te tai khan ke stapled visas patai dishe koishe. Sorkar pra itu jania piche te wushu team ke rukhai dishe aro China ke khushi napa janai kena koishe ki India bi inika action nimite respond kuribole right ase. Stapled visas, you mean yesterday evening or yesterday night's development? Look, on that issue, let me just take you back. This has been something that we have discussed many years ago. Our long-standing and consistent position is that there should be no discrimination or differential treatment on the basis of domicile or ethnicity in the visa regime for Indian citizens holding valid Indian passports. It has come to our notice that stapled visas were issued to some of our citizens representing the country in an international sporting event in China. This is unacceptable, and we have lodged our strong protest with the Chinese side, reiterating our consistent position on the matter. And India reserves the right to suitably respond to such actions. Itya karne imani, sai thakibi Hornbill TV.